তথা আগত সমস্ত আমাদের 73 ভোটারকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথাতে আগত CPM BJP yakarwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakarwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP no yakarwi phainairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TCF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TISF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Tipra মথাতে আগত সমস্ত আমাদের 73 ভোটারকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথাতে আগত Assembly Constituency eba chini Tipra Mothani Korbuk Block Committee ni twiphang bai, twi dungla bai Gurakappa o chini wanjwi bosongni bororok Bubagrani naisingmung chini Greater Tipraland, chini oro wansa, Tiprasa, Thuruksa, jotoni no swngcharo kaham khe tongnani. Bishes khlai Tipraland ni choba tai oro joto kisu no wansugwi kaham khe wansugwi oroni chini wanjwi bosongni bororok chini Tipra Motha o 26 family ni 77 voter Tipra Motha o join khlaikha. Oro manjakha chini TCF ni convener, chini ex MLA Bromgwnang Tapos De, oro manjakha chini MDC Sodagar Koloi, oro manjakha chini block committee ni president Hiranmoy Tripura, Jonomoni Tripura, Ombajoy Uchoi, Sanjoy Manik Tripura, tai chini Brobo Mohan Babu, chini ex MLA mo constituency ni no, tai David Murasing soho oroni joto leaders rok tini oro YTF, TWF, TISF jotono manjakha. Chwng borokno Bubagrani naisimungo phaima bagwinai khabai khubai lamsogo. Chini bwskango teibo choba kotor wngnai, bwskango chongmari election, o election no twinai oro kaisa santini boyar tubrinani, gonotontrono punoruddhar khainani moi sopot namani bagwinai chini wanjwi bosongni borokno belai kheno hambai. Chini choba teibo kwrak wngnai, Bubagrani yak belai kheno raknai, obo chini puitu tongo. Hambai. Karbook ডিস্ট্রিক্টের ব্লক কমিটির নেতৃত্বে উদ্যোগে আজ গোড়াকাপ্পাতে 26 ফ্যামিলি 77 জন ভোটার জয়েন করেছে টিসিএফে। এবং এই জয়েনিংয়ের ফল শুধু জয়েনিং না, এই জয়েনিং বুবাগ্রার হাতকে শক্তিশালী করবে। এবং আমরা যে সমস্ত সাম্প্রদায়িক এবং সন্ত্রাসবাদী যারা আছে তাদের বিরুদ্ধে লড়তে আমরা শপথ নিচ্ছি। এই বলে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। আমি সবাইকে স্বাগত জানাই। আমরা আজকে 77 পরিবারের, 27 পরিবারের 77 মেম্বার বিভিন্ন দল ছেড়ে আমরা তিপ্রা মথা মহারাজার আইডিওলজিকে ভালোবেসে এবং মহারাজা যে রাজ্যের সর্বত্র জাতি উপজাতি ঐক্য এবং প্রতীক, উনি যে এটার জন্য লড়াই করছেন, ওনার ইয়েগুলোতে আমরা মানে উদ্বুদ্ধ হয়ে সবাই আমরা মহারাজার যে দল, তিপ্রা মথা দল, সেই দলে আমরা জয়েন করেছি। এবং আগামী দিনে আমাদের অত্র এলাকাতে আর অনেক পরিবার আছে, তারাও জয়েনের অপেক্ষায় আছে। আপনি কোন পার্টি করতেন? আমি আগে পূর্বে সিপিএম গভর্নমেন্টে মানে ছিলাম, মানে পার্টি করতাম। এরপরে আমরা একটা চাকরি হয়েছিল, সেই চাকরিটা 10,323 শিক্ষক। তো আমার নাম রাজকমল চৌধুরী। তারপরে সেই চাকরি চলে যাওয়ার পরে আমরা বর্তমান যে বিজেপি সরকার, বিজেপি সরকারের যে আমাদের সঙ্গে যে প্রতারণাটা করেছে বা গদ্দারিটা করেছে, সেটাতে আমরা অত্র এলাকার সকল শিক্ষকরা বসে প্ল্যান করেছিলাম। বিশেষ করে এডিসি এলাকাতে যারা আছি, আমরা সবাই আগামী দিনে মহারাজার পক্ষ হয়ে আমাদের যে সংগঠন আছে, সে সংগঠনে আমরা কাজ করব। নমস্কার। Thank you.